Ajat ason non keklem kedam along cherap rapet lapen eklai vet pen jongsi do pulotangte kethir do-i pu akemang pen Phuloni ahavar along pherangke klembang atum ta isi angri angdon pen birta kapachethang asai keklem pame thekji aphan kedamtang Chiti niphai krepho arni Phuloni Press Club amahang pathek ponlo. Kedamtang Chiti niphai krepho arni adap porphai kre-isi pen Phuloni constituency keparlo Phuloni Harmon Club asai hem along Phuloni angkang aphan Press Club keseng mate amahang kepathek pon. Phuloni along ta pherangke asai klembang aphai nangkebat bom ajok klemdam rapet nang mate kesung keboi anta cherap chetur rapet nang pu akemang pen ajok Phuloni Press Club amahang patheklo. Bangso amei Dirchuna Rongpi pen chepahemphu ponsi mesen pen Phuloni Press Club amahang kepathek amei pachun pon. Bangso amei along alohi aman pen District Press Club ameiphu Digonto Teron, kongchunbang Danielson Bey, Financial Arun Lekthe, Game Sports Mongol Inghi, Saint Moholdar Welfare Society ameiphu Bimon Teron, kongchunbang Ganesh Teron atum chetongdunsi bangso amei along ardi pidun. Phuloni ahavar along pherangke klembang atum aphan kejapon linji aphan Biren Gowala aphan meiphu, Dirchuna Rongpi aphan dun meiphu, Indrajit Rongphar aphan kongchunbang, Sarpin Pokro aphan rapchunbang, lapen Barithe Tokbi aphan dihin rimbang arpu pekponsi mesen pen bangso asong kejaponji aphan chedon sar pen arpu pekponsi bangso amei mesen pen pachun pon. Phuloni ahavar arongsopi lo, Phuloni arongsopi along kevang. Lake nelitum kevang nangkok athe labangke nelitum Phuloni Press Club amahang apathek, laso alongsi nelitum nangchetongdun. Lapen nelitum along vang rapet Diphu pen nelitum akongchunbang, District Press Club of Karbi Anglong akongchunbang akhai Danielson Bey, lapen non hetjong Phuloni Press Club along kangvaipon meiphu Biren Gowala, lapen kongchunbang Rongphar Sangho, Indrajit Rongphar Sangho, alanglitum aphansi kadokave chedon sar pen meiphu lapen kongchunbang arpu pekponlo. Lasi nelitum ning arong parpiklo je Phuloni Press Club amahang pathekpon, lake pini Chiti niphai krepho arnisi amahang pathekponlo, lapen laso Chiti niphai krepho lake Phuloni constituency ahavar, laso ahavar along kedo-an arat atum aphan lake isi aphurkimo arni lo pusi ilitum chematha pon nangpo. Media do-an akorte, pherangke klem rapet akorte ingjir do-an atum sitame lake isi aphurkimo lo pusi chematha dam nangpo. Lasi Phuloni Press Club amahang pini pathekdet pen alanglitum aphan keklem kedam kemesenji aphan sitame nelitum District Press Club of Karbi Anglong ahin pen sitame alanglitum aphan hirjume pajirdunlo. Lapen kevangjilang arni an sitame alanglitum kesung keboi do-an along tame nelitum District Press Club of Karbi Anglong sitame un-an kacherap cheto kepidun aphansi nelitum ta chesik dinglo. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.